Debatana sumurung sian saluhut naroha di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras marihamu damang dainang nahinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus natongon tumangihon hata ni Tuhan taon dabi masyak kami Patbita Samuel Aritonang na mangula di GKP Resort Bengkulu. Hata ni tuhatta nanaing mamakulingi hita saluhutna denek desian buku Job bid 20 mamukasian ayat 10 rodi ayat 10 itu ujahum matu hita saluhutna takas mata payutihut di bagasan rohat dabe songonomma didok disi alai anggo ibana diboto do dalaktu tuk sura diuji ibana au songo sere napitama au luar sai marsiho do pattu majujur bogasna sai huiu dihut do dalanna dangdung manib bilau dangdung hulaosi tonana luar sian pamanganna gumodang do huradoti hata akan ruar siapa manganna asa hangun waktu sardiri alai tahe parhata sada do anggo ibana tumise mana tuk manogang ibana jala guru lomo ni rohana do dipasaut saina paujungonna do sakkap ni rohana hian taringot tuau jala tung namaragam do akasi songoni di bagasan rohana ima alana ubahet tu tarsonggot au maradok pobohina molo sapalahu bikiri akahitir doau mida ibana nunga debata mabiar-biari rohaku jala lasun hina gogoi mabuk bahiau aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnidaku manang mida au sardiri pe nah hinukupan ni hahulomon nuaing. Amin. Ido anggo sahatna uriani tuhatta damang dainang nah hinaulongan ni Tuhatta Yesus Kristus nagabe tema manang topik di minggutta di tanggal 10 Oktober 2021 daun idok debata nama noktong mamuhai jami taon arok sada barita mardonga poda songonon jadi di sada partikian hamu kadongan adong masahala doli-doli natongon tarpodom di borngin nai jala hati hana tarpodomi ibana rupani marnipi ma ibana jalalas di bagasan dipinai pajupang maibana dawat Tuhatta Yesus dina pajupangina sida rak merdalam mana sida disada topi laut manang pantai jadi maccaita bodo rupani makatai ibana do Tuhattai uhut merdalan di topi ni lauti di bagasan ni pinai uli jala sonang do dipakai lalahon rohana jadi duksa dia leleng rupani nasida mardalan manai lima doli-doli namar nibi pajupang dohon Jesuson di pudina adong ma di idaibana dua pasang bogas nipat ia na dua pasangon ima bogas nipat ni nasida na dua doli-doli i dohot Tuhattai
Jadi dung lamdao rupani nasida mardalan topu maro alugu nagugu jala galubang nilau tipe lambalgama pola mabain sampai mabiyar manang tahuton doli-doli di bagasan ni Pinay. Ujung nga perdalanan na di bagasan las ni rohanakingan muba maga di perdalanan na matcay porat kinorhon ni galubang ni lauti dinang lambora di hilalay bana perdalanan ni hamok kadongan manaili mamusa ibana tupudi. Jadi dina manaili ibana dopak pudi di ida ibana ma holas sapasang bogas nifat nama natarida di pudi nasida. Apa nakit di mulana adong kedua pasang. Na di ibana dohok na di tuhattai. Ala yang gosonari dungro nakit galubangi gabe holat sapasang nama na haidaan. Jala di rajumi ibana rupani bogas nasa pasangi bogas nipak nadoi. Jadi di suku ibana matuhani di situasi galubang nama sahati hai. Ale Tuhan na ibana sian nakirak do hita mardalan. Jala tarida do siap bogas nipat adong dua pasang. Bogassu do bogasmu ale Tuhan. Alai buasa manakingat dung lamborak tadalani dalanon di parroni galubangi manaili au tupudi holas sapasang nama natarida jala bogas nipat tudoi usukum maho Tuhan di dia doho dung ronak galubangi buasa di tadi koko awale Tuhan mardalas sasada au di parronia logo do galubang nabal gai dung lamborat wilala gawe sahalak kumardalan ay tarida do inak kisya bogas nipati na dua gawe polas sapasam nama alaya hamok kadongan di dok tuhattai tudoli-doli ale ana-anaha tohoro na ido ninian polas sapasam nama bogas nipat na taridai dungro galubang jala lamborat perdalananon alay takasma boto ommu anaha salah dona di rohami molo pe tinggal sapasang bogas nipati dan bogas nipat mui justru ido bogas nipat tu ay dung ronak ki galubangi dung lamborat perdalanani huida ngagabe tahu tok konakingan mabiyar ho jalalo jaho namardalani alani manakingan dung lamaul dalani waling maho anaha asaunang borat to mardalan. Jadi holas sada petarida bogas nipati ala nahwawing doho di parroni galubangi inna. Hamok kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ahadu idaot tasiang ilustrasi inakingan. Sasitonna ceritai imana gawe ko barang perdalanan di mulutta di partikianon. Ditikigabi akan ataula sinur na pinahan dapat akan ataparsita tulus akan atasakapi dasonang dorohatta merdalat dohot Tuhani tahilalaro Tuhani rak merdalat dohot tita tarajumi do pasu-pasunai alai molodung roa kahamaolon parukilon sitaonon do lanakana asing nama berrohatta mahiu manang lamborat tahilala perdalanan ninguluan hinor kondisi taunoni sai manokor hitok do hita biahaton mabiyar tahuton medalani ari-ari ninguluta pola do nadeba satu madeli jala gariada adonggo nadeba sappe marukil jala dinamar sitaunoni pola do nadeba sappe madok di bagasan guluna. Di dia doho Tuhan uju maruk kilau. Di dia doho Tuhan uju mangadopi hamaolo nau. Songon hatani doli-doli namar ni pinaktingan. Di dia doho uju roga dubangi. Hita pe hamok kadongan jok-jok do songoni. Jok-jok do tadok di perdalanan ni molutta. Di dia doho Tuhan uju masa akka hamaolon
di tonga-tonga ni ngulukku. Uju marsitono nau, uju tumatangi sau, bidia doho. Puasa hola nau di luar cuma dalani akka sitaonokon. Dalam dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, songon cerita nakingan, udok matuhamu, dangdung hea ditadikut Tuhani ngulut tahun. Justru asal marari rohatta dilas biroha nak sitaono pe jonok do tuhatai di ngulut tahun. Jala asal rarima rohatta nang disitaono ni disido abingon nahita urupan nahita asan yang tahilala mangadu biaka paruk kilo ni ditiki masa akan nasorati jonok do debata di golum jaladak ya muba holong ni rohani Tuhani ai debata nama noktong do ibana songon nani dok ni tema ni minggutta sadarion. Debata nama noktong di bagasan asido holong ni rohana. Debata nama noktong dilas ni roha nang arsak ni roha pe. Jala sasit tonga tumagod doha porsiaut tasipata na mauba-uba. Mamereng situasi manang kondisi na masa di parmuluan adek. Molo songon na sonang rohatta jonok mata hilala Tuhani. Alay molo ro akka hamolon saya pitur terajumi do nang daw tuhatay merdalak kita di bagasan mulut taud di bagasan hapjuna asa hamo kadongan udok manaking kita do sipata naso palwasot Tuhani mangabik kita anggota loas do ibana mangurubi hita anggota loas do ibana pasaut to sakap na di tonga-tonga ni ngulut talumawi manang disitaonon neang do dalani tabulus asa marhitei hamo kadongan odo sasitong na bakko manang pangalahon na jupang di hita jolma uju mga do piak kahamolod di ngulut taon so soni do na hea dia do pan ni sijok di bagasa turpu naptazahan nakingan turpu jamiton hamo kadongan ima barita taringot tungolu ni sijok ra ngasudebe hita uboto barita na masa tu sijok ngapala patorangog be alay secara ringkas ia si Jokon hamo kadongan ima sahalak na terbarita ala ni hadaulatun manang haubuhon na tu debata sahalak na daulat jala na burjumar roha jala na mabir mida debata dipadau ibana dorohana sian hajahatun jala sian materi rupani namorasi tutudo ibana pola dido ibana na umora sian saluhutna na maringana di dua kabit caran molo tajaha diak kahatorangan adorak syukur tahun alai hamo kadongan nak pehalak na daulat tu ngasing do musena masa di perdalanan di ngoluna di partikian na mangihu dung di paloas debatasi polisi mangujuni ibana gabe mago do saluhut artanai malala dagingna kinorhon ni sahid na songgok tu pamatangna jala mati do sudeyak kaya nakonna bahkan hawa kadongan molo tajaha ngulu ni sijo parsoduk naipe mamurai manang disuruh do sijo asa diburai de bata jala akka ale-ale na perupani gabe manguhuni ibana do pola di do alani dosana do ubahin na di tahun ibana na somoni. Nah hamo kadongan nahina olongan di bagasan Kristus Yesus ditiki dia dobi ibana akka parukilo dimulanai tubuh dosa sitong na tu bagasan rohana hirana ditadikot Tuhani ibana pujung mardalat sasadasa mengadopi parukilo ni songot carita nakingan jala dapat kita doi marhiti akka haturangan narong di bebeli rupani paboa pangujunan na songgok usijob gabe marukin do ibana hinoroni pola saha tuna disolsoli ibana ari hatu tuguna sadiri bodo tajaha dijok bidutulu ya tulu didok wa tumago manian ari hatu tubuki dohot borngin namanggora nunga dijakko bortios sada poso-poso bawa tumago manian ari hatu tubuki artinya dia menyesali hari kelahirannya sendiri oleh karena beratnya pergumulan itu jala disitanon nai pehamo kadongan berontak do si jok tu debata
Bodo tajaha di Job bidutolu ayat 20 di dok. Molo nang mardosa au tungaha matar bahenau dok pakko. Ale si jaga jolma manusia. Boasa tungau bahenommu panoncolammu. Gabe osar diri padok dok si taunokku. Bahkan hamok kadongan dangolat ni. Gabe hirana talpe tupat dilihat do ibana dimula ni si taunon nai. Molo tajaha di Job bidu ayat 15 di do. Jadi patahi-tahi panikotot dorohaku jala holi-holiku mangido hamatea. Dido ibanai alani hacikna dihilala ibana. Ujungnya pola sampai ditahi naktingan naing manikot. Hamok kadongan ima membuktikan bahwa nakpe halak na daulat jalana persea ibana alai di titik kelemahan na songosada jolma tonggo gale ibana dimulanai ujujuppa ha mauloni kadongan nahina olongan di bagasa Kristus Yesus atik masa di perdalanan ningulut tahun songon nama satu si Job narohaku tong dora songos si Job rohatta manang sikap ta mangadu di paruk kilonia teh tong dora maheu hita ujuro akka hamoloni unang majo songon nama satu si Jobon tapola harus songon si Job ta adopi di portibion hola sodomu be rohatta tunapi namasa ni Tuhani di ngolutta nunga maningor jot tita madele nunga jot tita berontak tu Tuhani hola sodomu do be tu rohatta sakak napi namasa ni Tuhan di bagasan ngolutta akadongan nahina olongan mulak kita tu barita ni sejok nakingan nak besongoni rupani dimulana sikap doh rohana mengadopi si taunoni alai tai jadi partikian namangihu dunglam takas di pahusor-husor ribana akan nama sai dibid di 20 tolu nagabe turpuk jami taon lumobi madia 10 naking gabe ukat do rohana mangida nama sai sian hapor seonna jadi dang di ibana be nama sai sian hagio ni rohana. Mata ni hapor seon na nama di baini bana mangida nangalapati akka nama sai. Asa alanunga sian hapor seon na dirajumi akka nama sai. Dia 10 takas manakit di do si Job. Alayang do ibana diboto do dalaku. Tum sura diuji bana au songon sere napitama au ruar. Ada lapatan ni padohan di si Job dia 10-an. Padohan di si Job dia 10-an pabotohon. Pabuwa dirazumi ibana do hamok kadongan saluta kana masai. Gabe songon sakat ni debatado dirazumi ibana. Lahu papitahon manang memurnikan haporsionna. Asalam tubuh jala marsihohon. Jadi dirajuni si Job do pangujunani songod dalan ni Tuhani lau papitahon hapor seonna. Boy masa songoni ala marsiho do hapor seon ni si Job hamok kadongan di pangujunani. Boy masa songoni ala daksian hagio ni dirina bedi dia mana nama sai alai mata ni hapor seonna nama di baini bana mangalapati akan masa di tonga-tonga ni nguduna. Asadung masa songoni nak kita ida dan niat di ibana di bagasa ganggu ni rohan. Balik saha mo kadongan mulutau duti turput tahun gawe tubuh dosa ada komitmen manang hatubuon di rohani si Job lamang nutut Tuhani. Boydo idaot ta komitmen manang hatubuon ni rohana manginutut Tuhani nak pemaruk kilibana di hatorangan ni turput ta dia 10 sada ro dia 12. Dirok nakingan sai masih do patu majujur bogasna sai huyu tihu do dalanna dang dung mani bilang dang dung hulaosi tona naruar siapa manganna gumodang do huradoti hata kana ruar siapa manganna asa hangu duaku sadir bahkan molo tajaha muse dia 10 tolu ro dia 14 lam diodol honibana mamuse panindang yonna tutuhani didonak kidek 10 tolu ro dia 14 alai tahe parhata sada doang do ibana tungi semana tuk manogang ibana jala guru lomo ni rohana do dipasaut sai na paujungon na do sakap ni rohana hian tarengot guau
jalatung namarragam doa kasih songoni di bagasan rohana. Hamok kadongan marhite akka pardongan ni si job dison takas mataida hatubun ni hapor seon naik. Nakpe dimula ni si taonon na songon natarok nakingan syukur rohana pola hira nama dele sahatu nama soli ari hututubuna alai dung duida bana nakisaluhut nama sai sian mata ni hapor seonna gawe mubado rohana. Pola pikir Ayub menjadi berubah. Jalalas hapor seon naido nama nogu ibana nakingat usada panidangion paboa debatana sinobanai ima debatana satia jala nama noktong di bagasan asido kolong ni rohana duk tubu panidangion nasongos si jopon idok nakide saplima gabelam akahitir maibana hamok kadongan marsoba tutuhani uriani tuhatta damang dainang nahinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus ahama ipola ni jamita si putih hotta siat turpuhon udok matuhamu natumangihon hata ni tuhatta di bagasat tikyon tuksongod dia penamasa di tonga-tonga ni ngulum dakkeaho amanginang ditadikod debata tuksongod dia pe pergumulammu tuksongod dia pe parsahitommu si taonommu saluhutak kanadok di bagasar roham ingok ma debata nama noktong do ibana di tonga-tonga ni huasonai jala ido panadayon hapor seaon nasitong nakingan sian si job natakas taida di turpuhon jala hudok matuhamu hamok kadongan jojo dozol marupani molo masak kasih taono di tonga-tonga ni nguluna udang go natal petu padeleang udang lo namura-mura madok di dia do Tuhan buasa di luat coa huma susah ulahi mamadok dang dung hea ditadikod debatamu disude akan namasa di ngulung ay debata nama noktong do ibana atau ngahape namasa hamok kadonga tiyo mabaga-baga nai nakingat diturputai di do ibana parhatasada do anggo ibana puasa di do si jo parhatasada debata namar lapatan may hamok kadongan mulo di do parhatasada ahanok kaya dihatahon ahanok kaya diparbaga Tuhani tuhita ahanok kaya dipatikon ikut do pamasaon nai dang munggil debata diakkan kaya dihatahon diparbaga debata do pangurupion na tuakkan namar hagaleon di parbaga debataro apul-apul na sumurung tuak ka namar sitahonon atau ngahape na basa tiyo magomos baga-baganay si jok madok parhatasada do debata namar lapatan may togudo ibana diakka baga-bagana tuak ka na porsea di ibana sian nama saon hamok kadongan sian hatorangan naun tajaha di bagasat turpuhon gabe sada parsiajaram may dihita dada hea hape debata mga bolokon manang manadikot jolmai di tonga-tonga ni si taonon na alai hita jolmodo hape na jojok manadikot debata jala olo mga bolokon hapor siap taisya ni bana molo sohiradomu sakak ni debata di tonga-tonga ni nguluta hamu kadongan na hinaulongan di bagasan Kristus tuhatai takas mata rajumi di bagasan mulut taon dada arong huaso ni mananga hape nabui mangas huaso ni debata dang arong holong na balga siang holong na winahin ni debata songon pakka holongi ni debata dia karinap salpu nang ditikyon songoni dong haholongan na hitan dia ka ari na mangihu ay debata na manok tong do ibana debata na sohea mubah molo tungarong parok kilommu di bagasat tikyon unang do di dia do Tuhan alai papos maroham jono do debata madonganiho di tonga-tonga ni si taonom ay debata na manok tong do ibana yak ka na masa di panggulmiton ni ngulum debata na sohea muba
Jala lausido nata surat rupani di Heber biddu 10 ayat 8 ido ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion lausido rodi saleling nililengna. Ulangi matdo ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion lausido rodi saleling lilengna. Namar lapatan dangolomu baholong nai dangolomu ba panari honon nai di tonga-tonga ningolutta alai molo masa pesipata nasuhar di rohatta rajumi mai songod dalan ni Tuhani papitahon hapor seaumu asalam pita jalatuku songon halak namak kapor seai debata di tonga-tonga ni ngulum olongna dakya muba panaringononna dihita dakya diose jalapadan na pinatikonna dakya oseonna ido hadirion ni debata atong kuria na hinaolongan ni Tuhatta Yesus Kristus garis ada pos mirohama jamita dihita di bagasam mingwon molodukta boto debata na manoktong do habe ibana debata na soolo muba songod dia ibana dia karin apsal kuinak sadarion songonido nang tuak ka arena mangihut atong dangadong bedalan na hita humasusa dangadong bedalan na hita busi saon madalani ari-ari ni ngulutta tuk songgo pe parokiloni alai ulahi mamatdo molo tung diloas debata songgo si taonod di tonga-tonga ni ngulu dalan na doy amang dot taminang papitahon hapor siyaum atong cakom mapangurupion na siya tuhatay palowas ibana mangula di tonga-tonga ni ngulum papos roham pasahat madalam mutu jahuba jala haposi ibana asa ibana paturehon siyan narobi ditikyon sa tua karena mangihu ala debata na manoktong do ibana disude akan atadobi di pardalanan ni ngulutta debata manaman dongani hitau saluhutna mamasu-masu pardalanan ni ngulutta kuhut margo buihuk kita mengadopi akan amasa di tonga-tonga ni ngulutta las marohatta debata na manoktong do habe ibana di tonga-tonga ni ngulutta